guys, di video kali ini saya nak unboxing satu kotak kawan saya hadiah kepada saya, dan saya nak buka kotak tu pun saya rakam lah, buat masuk dalam YouTube. Jadi ini kawan saja hadiah dekat saya. Okey. Okey guys, jadi jangan lupa subscribe dan like video ini dan sharekan kepada teman-teman kalian biar dia orang tahu apa yang kalian tahu. Dan saya nak ingatkan, bila sampainya 10 subscriber saya, kalian harus komen kepada saya, ya, kepada saya harus buat konten apa lagi, dan saya akan baca dan saya akan buat konten yang kalian komen di bawah guys. Okey, selamat nonton, subscribe.